Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. In questo video, come potete ben vedere, ho cambiato postazione di lavoro, postazione di dove faccio i video. Ebbene sì, non è cambiata solo la postazione, ma ho cambiato anche tutto quello che ci sta intorno, ovvero ho cambiato casa in questi giorni, quindi di conseguenza c'è stato qualche ritardo nella pubblicazione dei nuovi video, cosa che cercherò di ridurre sempre di più, ma per chi l'ha già fatto il trasloco è una cosa consistente e richiede tanto tempo, tanto impegno. Di conseguenza purtroppo non sono riuscito a fare prima un nuovo video. Bando alle ciance, in questo video voglio farvi vedere quello che è un primissimo progetto, una primissima base di quello che sarà il mio nuovo banco da lavoro che ho posizionato nel mio nuovo box, che è molto più ampio di quello di prima. Posso inserire, posso far entrare la mia macchina, la mia Giulietta, e quindi posso fare tanti nuovi lavori. Di conseguenza vi aspetteranno tanti video nuovi che farò appunto nel nuovo box, che allestirò in modo più sportivo, più officina possibile. Questo ragazzi è un semplicissimo video, nulla di troppo speciale, troppo complicato, semplicemente vi farò vedere come ho costruito il mio nuovo banco da lavoro con pezzi, alcuni comprati nuovi, alcuni utilizzati di scarto, da roba che chissà da dove arriva, ma il risultato penso sia buono. Ve lo farò vedere in maniera velocizzata, anche perché sennò vi dovrei tenere qui un'ora, quindi l'ho velocizzato apposta. Non è finito, quindi non ditemi alla fine fa schifo, perché lo so anch'io. Sarà soggetto ad altre modifiche, però diciamo che questa è la partenza. Detto questo ragazzi, ci vediamo a fine video. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away.
Don't play with my heart, baby. I should have known from the start, darling. Let me fly to higher and higher. Let it go. Can't deny it before the start. Let it go. Don't play with my heart, baby. I should have known from the start, darling. Let me fly to higher and higher. Let it go. Can't deny it before the start. Let it go. Ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Come vi dicevo all'inizio, era un video molto semplice. Se fosse così, comunque vi ricordo di lasciare un pollicione in su al video, iscrivervi al canale per non perdervi i prossimi, cliccando sulla campanellina, e ci vediamo al prossimo. Ciao a tutti!